boltan. En það kemur sendingin vinstri vænginn og Málfríður Anna skallar þennan bolta út af og innkast sem gestirnir fá. Það er Madalín Kín sem tekur þetta innkast fyrir Grindvíkinga. Kemur hérna. Þetta er svo aftanleikur þarna hjá Mariana Romero og Málfríður neglir þessum bolta hérna upp í loftið en það er búið að dæma aukaspyrnu á gestina. Hallbera setur hann hérna á Kristall Thompson. Hún kemur boltanum á Fandísi hérna inn á miðjunni. Fandísi frábær leikmaður og mikill fengur fyrir þetta valslið. Svona miðað við allan þann liðstyrk sem Hlíðarenda stúlkur fengu fyrir þetta tímabil þá eru 20 stig eftir 11 leiki alls ekki nægilega gott. Þetta er svona lið og mannskapur sem á að sjálfsögðu að vera að berjast Íslandsmeistaratitilinn. Það eru þarna landsliðsmenn hver á fætur öðrum. Hérna kemur Elín Metta Jensen sem er einn af þessum landsliðsmönnum. Frábær bolti hérna inn á Fandísi, hún leggur hann út í teginn en Vivian Dominguez grípur þetta. Frábær bolti hérna frá Fandísi. Telma lyftir boltanum upp við öllin, ætlaði að reyna að finna þetta Fandísi, gekk ekki. Þessi bolti og mikil vikt í honum. Vivian tekur hann hér tilbaka. Útspark frá Vivian, hittir þarna samherja og þetta er ágætlega gert. Það er María Sól. En missir boltan, gefur boltan bara beint í lappirnar á Fandísi. Fandís á Kristall. Kristall Tómas, hvað gerir hún? Með boltan þetta fyrir Vivian nær að slaka. Slæma hendin í hana, setja hann til hliðar. Málfríður. Grindvíkingar eiga þetta innkast, ég er nú ekki sannfærður þennan dóm. Elín Metta snýri hérna baki vörð Grindvíkinga. Gestirnir vinna hérna boltan. Ára Madalín Kín setur hann hérna upp völlin og þessi bolti beint á Hallberu sem leitar tilbaka á Söndru í markinu hjá Val. Ariana. Og það er Málfríður Erna. Skoraði í fyrirleikliðana í deildinni í Grindavik. Þetta er boltin upp völlin. Kristall eltir þetta. En Linda Hesún setur þetta út til vinstri og valsmenn fá hér innkast á 4. mínútu. Taka þetta snöggt. Kristall kemur boltanum á Fandísi, fær hann aftur. Það var Hallbera. Hallbera hérna með sendingu, þetta er fínn bolti en Vivian grípur þetta. Ríó Hardy hérna, skallar þetta út til hægri, boltinn tilbaka á Söndru. Söndra hérna, finnur Málfríð Önnu, Mariana. Málfríður hérna, missa boltan á hættulegum stað. Þarna, Ríó Hardy tekið niður, þetta er aukaspyrna á stór hættulegum stað sem Grindavík fær hér á 5. mínútu. Það er Ásdís Karen sem brýtur hérna klaufalega af sér og Ríó Hardy tekin hérna niður. Þetta er hættulegt, rétt fyrir utan djebóan. Það er spurning hver tekur þetta. Ísabel
Jasmín Almarsdóttir eða Ríó Hardy. Vigfús flautar hér flautu sína. Takanda hérna stutt og Ríó hérna með skotið beint í fandísi. Þetta var sérstök svona framkvæmd á þessar aukaspyrnu. Mjög gott færi og þú átt bara að láta vaða, ekkert vera með einhverjar krúsidúllur þarna í þessari stöðu. Þetta var það gott færi. Auðvitað tekur bara skotið og lætur allavega Söndru hafa fyrir því að verja þetta skot. Hallbera fær hérna boltan út í vinstra megin. Hár bolti hérna upp. Kristal Tómas eldir þetta. Með boltinn á Dominík tilbaka. Þær senda boltan beint út af. Valsmenn fá hér innkast. Hallbera snögg að taka það. Reynir að finna þetta Kristal Tómas. Og það er bara innkast sem Grindvíkingar eiga. Ekkert á þetta að mati Vigfúsar. Það kemur innkastið upp öllin. Dröfn Einarsdóttir skallar þetta tilbaka. Grindvíkingar halda þessu. Ríó eða kassar þetta niður beint á Hallberu sem kemur þessu ekki á samherja. Ríó Hardy tekur hérna boltan niður. Sækir hérna átt á miðjunni. Boltinn hérna á Málfríði Ernu. Hún setur hann tilbaka á Söndru Sigurðardóttir. Það er Arjana. María Sól reynir að pressa hann eitthvað á Arjanu, gengur ekki. Valsmenn spila bara ágætlega út úr þessari stöðu og stilla hér upp í sókn. Hallbera með flotta sendingu. Elín Metta er hérna í fínni stöðu vinstramegin, reynir að finna fandísi, gengur ekki en hér er skot á markið beint í kollinn á Steffi Hardy. Það var hættulegt fyrir Valsmenn. Það var Ásdís með skotið aftur í varnarmann. Helga Guðrún eldir þetta. Helga Guðrún neyðist til að setja þetta út fyrir hliðarlínu og innkast sem Valur fær. 7 mínútur liðnar af þessum leik. Ekkert færi komið. Það var Valsmenn. María Sól ennþá með boltan og Ásdís dæmt brotleg þarna. Ríó Hardy hérna í baráttunni. Það var Hlín Eiríks hérna, setur hann í Grindvíking og Valsmenn fá innkast. Málfríður hana á Elínu Mettu. Elín Metta hérna á Ásdísi á miðjunni. Ásdís færir boltan hérna yfir á Telmu. Telma lyftir hérna boltanum en Kristal Tómas nær ekki til hans. Klaufalegt því að það var allt galopið hérna úti vinstra megin. Valsmenn verða að gera þetta miklu betur. Sendingin frá Telmu bara allt og há og först. Þetta er vel gert hjá Arjana. Hérna Hlín kemur á Telmu. Ásdís lyftur á Kristal Tómas. Kristal tekur hann niður á kassan. Þetta er vel gert en varnarleikurinn fínn engu að síður. Hérna er lélegur bolti. Ásdís kemst hann inn í þetta. Hérna er Elín Metta inn í djöfbónum, reynir að finna Hlín en fínasti varnarleikur hjá Grindvíkingum. Vinna hér boltan. María Sól setur hérna boltan inn á miðuna. Og það er Dröfn á Telmu Lind. Madalín Kín lyftir hérna boltanum en þessi óvinnalega og aftur fyrir endamörk Valsmanna. Það er markspyrna frá marki heimamanna. Heldur betur tíðindi á Kópavogsvelli hjá Magga Bö sem er sennilega með iðagrænt grasið. Blikar 2, HK Víkingur 0 eftir 10 mínútur. Berglind Björg Þorvaldsdóttir með 2 mörk á 1 mínútu. 4. og 5. mínútu. Algjörlega með ólíkindum. Berglind kominn með 9 mörk í deildinni.
2-0 fyrir Breiðablik gegn HK Víking og þá eru blikarnir að fara að tylla sér á toppinn. Vivian hérna með markspyrnuna, Telma í baráttunni við Ríó Hardy. Ásdís fær boltan hérna, Kristal Tómas með henni. Ásdís setur hann á Kristal, Kristal hérna reynir að kloppa. Grindvíkingin gengur ekki. Kristal fljót að taka þetta innkast, væntanlega verið tekið á röngum stað eða bara vitlaust innkast hjá Kristal Tómas. Telma. Það Aríana. Málfríður hérna með dabran bolta þarna. Ætlar að reyna að setja hann á Hallberu. Hitt hann ekki. Boltinn út af og innkast sem Grindvíkingar fá hér 11. mínútu. Aríana hérna á samskiptaleysi þarna milli Aríanu og Söndru og sem betur fer fyrir Valsmenn blessast þetta. Fandís hérna inn á miðunni, hvað gerir hún? Hún er að leita hér að samherja, ennþá með boltan, setur hann út til hægri. Það er Hlín Eiríksdóttir. Hlín gerir þetta mjög vel, ennþá með boltan. Málfríður Anna með henni, hvað gerir Málfríður? Hlín í takt að fara Málfríði, nú er allt að opnast hérna. Ásdís fær sendingu, en varnarleikur Grindvíkinga nokkuð fínn í þessari stöðu. Sendingin að fara Maríu Sól tilbaka, aftur á móti ekki nægilega góð. Koma gestirni, fá þarna pressu frá Hlín og ekkert dæmt á þetta. Áfram með leikinn, Elín Metta á Ásdísi. Ásdís með skotið fyrir þarna beint í bringuna á Grindvíkingum og núna mætti nú fara að henda þessu bolta út af í smá stund. Góð pirringur hérna á Grindvíkingum, en það er bara akkurat ekki þeirra mál, þeirra rauðu að setja boltan út af. En þetta virðist bara vera nokkuð alvarlegt. Vigfús kallar hér á sjúkrateymi Grindvíkinga, fáum að sjá þetta eins aftur. Það er Helga Guðrún Kristinsdóttir. Hlín fer hérna í hana og fer hérna harkalega í hnéð á henni og þetta hefði nú átt að vera aukaspyrna að mínu mati. Það segja alveg svo er. Liggur hérna ennþá eftir að vera kælana. Smá kælisbrey á hné. Sjáum þetta enn eina ferðina. Þetta er ekki gott. Fer vissuleiti í boltan, sparkar þetta í boltan, hann fer alveg af ofboðslegum krafti inn í leikmanninn. Þannig að þetta er í mínum bókum, ég er nú engin dómari, en þetta er aukaspyrna. En vonandi jafnar Helga Guðrún Kristinsdóttir sig fljótlega. Valsmenn sparka hér boltanum út af. Kemur innkast hjá Grindvíkingum. Málfríður Anna setur boltan hérna upp völlinn, en finnur ekki Fandísi þarna og hár bolti fyrir hana. Það var Aríana. Fríða á Fandísi. Fandísi hérna alveg á miðunni. Þetta er ekki góð sending frá Fandísi. Málfríður Anna heldur boltanum. Og sendingarnar í þessum leik, þær hafa bara verið virkilega slappar hjá báðum liðum. Elín Metta, þetta gæti verið hættulegt. Elín Metta er fín í þessari stöðu. Setur hann hérna út til vinstri á Kristal Tómas. Hittir ekki á hana. Ásdís fær að lokum boltan. Það var að Hallbera. Hallbera setur boltan hérna inn í teginn og þessi siglir þarna yfir markið. Markspyrna frá marki Grindvíkinga.
Ástís, inn á miðjunni hjá Val. Rennir sér hérna í boltan. Aukaspyrna dæmt á Grindvíkinga. Ríó Hardi hann eitthvað aðeins að pirra Valsmenn. Færir hérna aðeins boltan af óþörfu. Hallbera á Málfríði Ernu. Hlín. Setur boltan hérna inn á miðjuna. Valsmenn, þetta endar hjá þeim. Ára Hallbera. Van Dís með fína sendingu. En Hlín Eiríksdóttir nær ekki til hans. Telma vinnur þennan bolta. Sendingin Kristal Thomas, hvað gerir hún? Kristal Thomas reynir að koma boltanum hérna fyrir. Valsmenn eiga þennan. Hallbera tekur þetta einn kast. Finnur ekki samherja Margrét Hulda þarna í baráttunni og sterk þarna. Og aftur mætir Margrét Hulda. Hárbolti hérna upp völlinn. Málfríður Erna fljót á vettvang þarna. Hallbera. Hlín hérna með boltan hægra megin. Málfríður hérna, þetta er fínn varnarleikur hjá Maríu Sól, virkilega vel gert hjá henni. En þarna koma Valsmenn, hérna er Ásdís. Ásdís, sjáu þið þarna kominu frí, þarna Kristal Thompson, engin rangstæða hvaða, jú. Það var hún gripinn í landhelgi, Kristal Thomas. Sjáum þetta aftur. Ásdís, sjáu þið, Fandísi hún er alveg dauða frí. Kristal Thomas á að gera miklu betur þarna. Hún á ekki að láta grípa sig í þessari stöðu, vera bara í rétt stöðinni. Skotið vel yfir. Hornspyrna sem Valsmenn fá hér á 20. mínútu. Blikarnir komnir í 3-0. Guðrún Arnardóttir skorar hér mark Breiðabliks.
Boltinn inn í teiginn en þetta gera þær vel. Steffi Hardís skallar þetta í burtu og hún mætir aftur. Telma kassar hann hérna niður á Ásdísi. Álfríður Anna. Finnur hér samverja ára Fandís. Lyfti boltanum hérna inn í teiginn. Þetta gerir Vivian Dominguez ágætlega. Grípur þarna boltan. Fyrir Anna, reynir að setja boltan að það inn í teiginn. En Grindvíkingar gera þetta vel, nú geta þær snúið vörn í sókn. Boltinn inn á miðuna á Madeleine Keane. En þarna Ásdís sterk, vinnur boltan að harðfylgi. Sendingin upp völlinn, Fandís nær ekki til hans. Vivian grípur þetta. Skallin upp völlinn, Elín Metta, hún fljót, nær þessu aftur á móti ekki. Boltinn inn í teiginn, en þessi fer yfir markið. Það er orðið 4-0 fyrir Breiðablik gegn HK Víking. Kristín Dís Árnadóttir að bæta við marki í 20 mínútur liðnar þegar staðan var orðin 4-0. Það er alveg svakalegt. Og ég skal eiginlega lofa ykkur því að þessi leikur er búinn. Kemur hár boltinn út til vinstri. Boltinn inn í teiginn, Kristal Tómas með fína sendingu en fínn varnarleikur þarna og hún meiðist þarna. Helga Guðrún Kristinsdóttir. Sparkaði þarna fast í hana. Kristal Tómas, þetta er flott sending frá henni. Vivian hikar þarna í úthlaupinu og Hlín Eiríksdóttir bombar þarna Grindvíkingin niður. Eitt leikur í gangi í inkassodeild kvenna, IA og Fjölnir og þar er IA yfir 1-0. Eva María Jónsdóttir skoraði á 8. mínútu. Boltið hérna upp. Hlín.
Elín Metta en missir boltan á það. Elín Metta leggur hann hérna á Kristall. Ariana. Van Dís finnur hérna Kristall. Nú er þetta hættulegt fyrir Val en Kristall gerir þetta ekki nægilega vel. Það eru 3 þarna við hliðina á henni. 3 segi ég. Þarna við hliðina á henni en hún bara neglir boltanum vel yfir. Þetta gerir Hlín Eiríksdóttir mjög vel, er komin hérna inn í teig. Hvað gerir hún? Verður að finna samherja núna, eða jafnvel bara skjóta. Hlín er ennþá með boltan, leggur hann út í tegin en Ásdís mokar boltanum himinhátt yfir. Hér á 28. mínútu. Hvorugt liðið að ná sér á strik hér í fyrri hálfleik. Grindvíkingar lítið sem ekkert með boltan í sókn. Valsmenn aðeins meira með hann en ekki að klára færin vel. Helga Guðrún liggur þarna á hliðarlínunni. Er utan vallar. Ásdís. Málfríður Anna. Van Dís tekur á móti boltanum, snýr þarna baki í vörnina. Van Dís er komin inn í teig. Van Dís Friðriksdóttir með skotið. Fer þetta beint í Lindu Hesún. Aftur fyrir endamörk og hornspyrna sem Valsmenn fá. Sjáum þetta eftir. Flottu þríðningur hjá Elínu Mettu og Van Dísi. Van Dís hefði getað hitt þarna markið en þetta er fínn varnarleikur hjá Lindu. Hornspyrna. Hallbera Guðný tekur þessa spyrnu. Kemur við sennilega með innsving bolta inn á miðjan teginn. Hér á 29. mínútu, setur þetta á fjarstöngina, en þarna er Linda, setur þetta inn í eigin teig. Ásdís mokar aftur boltanum yfir. Ásdís Karen Halldórsdóttir. Ásdís með flottan bolta hérna. Elín Metta komin hérna að markinu en með skotið Vivian Dominguez Verda.
Kristall. Ariana. Hálftími liðinn af þessum leik, staðan en markalaus, 0-0. Heimamenn töluvert betri aðilinn í þessum leik en það skiptir akkurat engu máli þú ert ekki búinn að skora og þetta hefur verið akkillesarhæll Valsmanna á þessu tímabili. Það er númer 1 að halda markinu hreinu og sóknarleikurinn ekki alltaf gengi sem skildi. Málfríður hérna með boltann inn á miðjuna. Þarna var Fandís en varnarleikurinn hjá Grindvíkingum sem fyrr ágætur í þessum leik. Vivian setur boltan upp völlinn. Árari og Hardy. Hérna koma Grindvíkingar. Þetta getur verið hættulegt. Helga. Dröpp með sendingu inn í tegin en þessi aftur fyrir endamörk og markspyrna frá marki Vals. Komið í ágæti stöðu en vinnur hornspyrnu fyrir heimamenn. Fandís tekur þessa hornspyrnu. Rennur honum hérna út fyrir tegin. Telma aftur á Fandísi. Fandís lyftir inn í tegin en Grindvíkingar skalla þennan bolta út úr hættinu og leta svona á pressunni tímabundi en þær eru ekki hættar. Telma tekur þetta boltan niður, færir hann á Hallberu. Hallberu ekki með góðan bolta hann á Fandísi. Þetta endar aftur fyrir endamörki á Grindvíkingum og það er markspyrna frá marki gestanna. Skipting í vændum hjá Grindvíkingum og það er hún Helga Guðrún sem mittist þarna á hann er að fara hér af velli og Guðný Eva Birgisdóttir inn á í hennar stað. Valsmenn að fá hér innkast, Kristall tekur þetta snöggt, Elín Metta hérna út í vinstra megin en hún fær boltan aftur í sig og það er markspyrna. Svekkjandi fyrir Elínu Mettu. Hlín komin hérna inn í tegin hægra megin, kemur hérna utan á, færir hann hérna á Málfríðu Önnu, Málfríður sendir boltan inn á miðjuna, Telma tilbaka, hér á Ariana lyftir boltan, þetta er góð bolti og hérna eru Valsmenn komin í döðafæri, Fandís með skotið í stöngina, Fandís fylgjur eftir, þær get ekki skorað Valsmenn, þetta var heldur betur ótrúlegt. 2 skot í stöngina og Grindvíkingar bjarga hér á línu. Þetta verðum við að fá að sjá aftur þegar færi gefst. Þetta var svakalegt. Fandís hérna, þetta er frábær bolti frá Ariana. Fandís skot í stöng, fær frákasti, þær bjargar á línu. Elín Metta nær hérna ekki til boltans. Svakalegur darradans þarna fyrir utan mark Grindvíkinga.
Fandís gríðarlega óheppinn þarna, það verður nú að segjast alveg sér. Með skot í stöng. Og síðan bara bjarga Grindvíkingar þarna á línu. Elín Metta hefði kannski getað gert þetta aðeins betur. Hent sér þarna í boltana miðju hálfrygli. Það er spark frá marki Grindvíkinga. Vivian gerir það. Kristall með sendingu tilbaka hérna á málfríði. Það var Ásdís. Kemur hérna upp vinstra megin en varnarleikurinn ágættur hjá Thelmu Lind þarna en Ásdís vinnur boltan tilbaka. Reynir að setja hérna á Thelmu en Thelma rennir sér í boltan. Þetta endar allt saman hjá Ísabellu. Boltinn hérna út til vinstri. María Sól. María með boltan. Hvað gerir hún? Natalín Kín hérna með skiptinguna, en þetta fer beint á Hallberu sem geysist hér upp völlin með sendinguna hérna, reynir að finna Elínu Mettu en Linda Heysún er mætt hérna á vettvang og kemur boltanum tilbaka á Vivian. Það hafði Vivian tíma, hún þarf ekkert að vera negla boltanum svona strax upp völlin, bara reyna að finna samherja stutt spil. Hérna vinna Grindvíkingar aftur á móti boltan, María Sól inn á miðjuna, þar er Ríó. Missefnuð sending beint á Málfríði Örnu, það er ætlað að reyna að finna þarna Dröfn. Fandís er flink í þessari stöðu með fínan tíma, setur hann hérna á Hlín, Hlín tekur bara skotið og þessi er rétt fram hjá Hlín Eiríksdóttir. Óheppin þarna, fínasta tilraun, Fandís með flotta sendingu. Og auðvitað bara skjóta þarna, Kristall Tómas þarna. Hefði geta náð þessum bolta en hann hefði verið örlítið fyrr á ferð. Það var að Fandís aftur. Það að setja þarna boltan, Laumónum og Elínu Mettu en Grindvíkingar. Þetta er ekki fyrsta skipti sem þær hafa komist svona inn í sendingar í þessum leik. Hallbera. Kristall með fínan snúning. Elín Metta ætlar að gera slíkt í sama og koma boltanum á Kristall. Gengur ekki. Grindvíkingar verjast þessu vel. Elín Metta missir boltan. Dröfn hérna með boltan. Setur hann upp völlin. Þá kemur Ríó Hardy. Ríó Hardy er snögg. Hún kemur hérna á flegi ferði upp völlin. Ríó Hardy með skotið. Sandra grípur þetta. Laus bolti þarna frá Söndru Sigurðardóttir. Þetta hefði nú geta orðið hættulegt. Steffi Hardy. Með smá svona. Grindvíkingar fá hér innkasti. 6 mínútur rúmlega eftir af fyrri hálfleik. Markalaust hér á Origo-vellinum. Staðan er ennþá 4-0 fyrir Breiðablik gegn HK Víking. Staðan í leik Selfoss og Stjörnunar 0-0. Hérna er brotið á Ásdísi, ekkert dæmt. Vigfús lætur bara leikinn halda áfram. Hlín hérna upp í loftið. Elín Metta, kemur honum á Hlín. Hvað getur Hlín hérna hægra megin? Hlín er ennþá með boltan. Og Ásdís með sendingu hérna, Kristall Tómsson setur hann fram hjá. Ásdís Karin hérna lyftir boltanum inn fyrir vörn Grindvíkinga og Kristall Tómas á bara að gera miklu betur þarna. Hún á bara að hitta markið. Þá hefðu þessi leið í netinu, Vivian hefði aldrei náð að verja þetta skot.
Málfríður Anna. Fjórar mínútur eftir af fyrri hálfleik. Kemur sendingin hérna á Kristal Tómas. Hún setur hann á Elínu Mettu sem skallar hann yfir. Dís. Hallbera. Ásdís, hvað gerir hún? Lyftir boltanum hérna út til hægri. Málfríður Anna eldir þetta. Hún heldur þessu inn á. Fær þetta samt mikla pressu frá Guðnýju Evu. Ásdís. Hlín með flottan sendingu hérna en Vivian grípur þetta. Markamínútan er að enda hér á Órugá-vellinum. Það verður væntanlega markalaust hér í hálfleik. Ásdís. Málfríður. Setur hann hérna á Kristal. Tómas. Hann leitar hér tilbaka. Hallbera. Og Thelma. Víkingar skalla þetta tilbaka hér á Vivian. Það gerir Madeleine Keane. Þessi fyrri hálfleikur ekkert verið sérstakur. Þetta er vel gert hjá Valsmönnum. Nú kemur Fandís. Þessi sending ekki nægilega góð. Elín Metta verður að gera miklu betur þarna. Þetta hefði getið verið mjög hættulegt. En bara svona lítil sending sem á að vera svo auðveld. Kemur þarna fyrir aftan Fandísi og sókn sem var á leiðinni að vera bara mjög hættuleg. Kemur ekkert út úr henni. Fyrri hálfleikur að renna hér út og ég gæti verið einni mínútu bætt við, sjáum það kannski hér í mynd. Já, mínútu bætt við. Það stóð dómarinn hérna með þetta allt saman á hreinu. Það var Hallbera. Á Kristal. Elín Metta. Hvað gerir hún?
Já, Fandísi hérna, Fandís með skoti beint í samherja. Ásdís Karen Halldórsdóttir fær þetta skot í sig. Fandís skiptir inn yfir að Hallbera eitt tækifæri viðbót, Hallbera með sendingun inn í tegin og Valstúlkur fá eitt síðasta tækifæri hér undir lok fyrri hálfleiks. Hornspyrna þegar að fyrri hálfleikur er að renna út, þar taka þetta stutt. Fandís setur þetta inn í boxið og hérna er skalli frá marki Grindvíkinga. Þetta er ágætis varnarleikur og Telma með erfiða sendingu, en hér ætti nú Vigfús að fara flauta til hálfleiks. Elín Metta hérna með boltan og hér er flautað til loka fyrri hálfleiks. Staðan markalaus 0-0 hér eftir 45 mínútna bragðdaufan leik. Valsmenn mikið betri, mikið meira með boltan, en það vantar sárlega að skapa sér hættuleg færi. Skiptum aðeins yfir í